Shalom dan selamat pagi. Salam pertemuan kepada semua dalam ibadah raya kita yang pada kita sudah masuk ke bulan Oktober. So pada minggu ini adalah 3 hari bulan Oktober 2021. Apa khabar semua? Damai sejahtera Tuhan terus berserta dengan kita di mana saja kita berada. Dan sebelum kita mulakan untuk ibadah kita hari ini, saya ingin mendorong kita semua melalui firman yang akan saya baca daripada Yohanes yang ke-10 ayat yang pertama sehingga yang ke-3. Okay, Yohanes yang ke-10 ayat yang pertama sehingga yang ke-3. Okay. Jadi tajuknya adalah gembala yang baik, gembala yang baik. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya siapa yang masuk ke dalam kandang domba dengan tidak melalui pintu, tetapi dengan memanjat tembok, ia adalah seorang pencuri dan seorang perampok. Yang kedua, tetapi siapa yang masuk melalui pintu, ia adalah gembala domba. Ketiga, untuk dia penjaga membuka pintu dan domba-domba mendengarkan suaranya, dan ia memanggil domba-dombanya masing-masing menurut namanya dan menuntunnya keluar. Dan inilah Allah kita, yaitu Yesus Kristus, yang saat waktu seperti ini pun dia tetap menuntun kita. Dia memanggil kita, dia adalah gembala yang baik. Dalam apa juga keadaan, saya percaya bahawa kasih dan anugerah Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Dan tidak pernah meninggalkan kita. Kita percaya bahawa Tuhan ada beserta dengan kita dalam apa juga keadaan kita pada hari ini. Jadi sebelum kita masuk di dalam pujian penyembahan, sebelum saya serahkan masa ini kepada pemimpin pujian penyembahan, mari kita sama berdoa. Saya akan iring kita di dalam doa. Bapa yang di syurga Tuhan, terima kasih Tuhan untuk hari ini, hari yang baik Kau berikan bagi kami. Terpujilah nama-Mu Tuhan, kerana kebaikan-Mu Tuhan menyertai kami setiap hari. Kami bangun hari ini, kami bersama dalam satu keluarga Tuhan ingin melayani-Mu Tuhan, ingin merasai hadirat-Mu Tuhan, bersukacita Tuhan di dalam Kau Tuhan. Terima kasih Tuhan, ini roh kami Tuhan, kami persembah bagi-Mu Tuhan, Kau Tuhan yang berkarya Tuhan dalam hidup kami Tuhan. Terima kasih Tuhan atas roh-Mu yang Kau berikan bagi kami, yang menguatkan kami waktu ini di mana saya kami berjalan Tuhan, Kau menyertai kami. Terima kasih Tuhan daripada awal sehingga akhir Tuhan untuk perjumpaan ibadah kami secara online seperti ini Tuhan. Kasih dan rahmat-Mu Tuhan terus beserta dengan kami. Terpujilah nama-Mu Tuhan. Ini doa kami dan nama Tuhan Yesus Kristus kita telah berdoa mengucap syukur. Amin. Shalom semua jemaat Tuhan, selamat pagi. Mari saya minta semua jemaat Tuhan untuk bangkit berdiri. Yang dapat bangkit berdiri, kita mempersiapkan hati kita saat ini untuk pujian penyembahan kita. Mari kita semua nyanyikan lagu Tenang. Haleluya ya Tuhan Yesus. Seruan hatiku
apapun keadaan kami Tuhan, kami tetap tenang ya Tuhan, karena Engkau ya Tuhan bersama dengan kami Bapa. Tuhan, saat ini Bapa kami ingin lebih lagi memuji menyembah-Mu ya Tuhan. Walaupun apa yang ada di sekeliling kami yang mengganggu kami saat ini ya Tuhan, biarlah kami fokus akan Engkau taking semua yang mengganggu kami saat ini. Kami ingin menyatakan isi hati kami padamu ya Tuhan saat ini ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Terima kasih ya Bapa. Haleluya Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus semua anak Tuhan katakan amin. Haleluya. Haleluya jemaat Tuhan. Saya percaya kita semua dalam keadaan yang baik sehari ini, amin. Yang sakit disembuhkan. Mari kita semua nyanyikan lagu We Together Again. Okay? Wherever we go, Lord, we always praise your name, Jesus. Wherever we can, Lord, we always praise your name, Lord. Together again, just praising the Lord. We together again. We together again in one accord.
Dahulu sekarang selamanya, janji-Mu tak
bersama dengan Kau Tuhan. Kau tak pernah meninggalkan kami ya Tuhan. Kaulah Tuhan, Kaulah Raja. Haleluya ya Tuhan Yesus. Kau yang termulia ya Tuhan Yesus. Kaulah
Raja kami ya Tuhan. Kau yang termulia dalam hidup kami ya Tuhan Yesus. Haleluya ya Tuhan Yesus. Terima kasih ya Tuhan. Terima kasih ya Bapa atas kesempatan ini ya Tuhan. Pujian penyembahan kami hari ini ya Tuhan Yesus. Terima kasih ya Bapa. Terima kasih Tuhan. Karena Engkau yang layak kami puji, Engkau yang layak kami sembah ya Bapa. Thank you Lord Jesus. Tuhan, masa selanjutnya kami serahkan kepadamu ya Tuhan. Khotbah kami ya Tuhan, yang akan menyampaikan khotbahmu pada saat ini nanti ya Bapa. Kau urapi dia ya Tuhan Yesus. Biar apa yang dikatakan ya Tuhan Yesus yang datang daripada Engkau ya Tuhan. Kami angkatkan dia Tuhan Yesus. Biar apa yang Kau pakai dia Tuhan untuk menyatakan isi hatimu bagi anak-anakmu yang mendengarnya Tuhan Yesus. Siapkan hati, siapkan telinga kami mendengar ya Tuhan. Serah masa selanjutnya ke tangan-Mu ya Bapa. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Semua anak Tuhan yang percaya katakan amin. Shalom dan selamat pagi. Selamat kita bertemu kembali dalam ibadah secara online. Bagi pihak gereja, saya mengalu-alukan kehadiran saudara-saudari di mana saja Anda berada pada pagi ini. Bersyukur pada Tuhan dengan kesempatan yang ada. Maka pada pagi ini saya diberi kepercayaan untuk meneruskan pelajaran daripada buku Kolose yang telah bermula 2 minggu yang lepas. Jadi pada hari ini kita akan teruskan pengajaran daripada Kolose pasal 2 ayat 16 hingga 19. Pada minggu lepas, yaitu 26 hari bulan 9, Pastor Paul Landing telah menyampaikan pengajaran atau khotbah daripada Kolose 2 ayat 8 hingga 15, di mana antara apa yang telah disampaikan adalah berkaitan dengan kewaspadaan. Berwaspadalah dan berhatilah terhadap pengajar-pengajar sesat yang wujud di sekitar kehidupan kita. Dan juga dia telah dijelaskan kepada kita bahwa kecukupan Kristus dalam hidup orang percaya yang memberikan hidup kita secara kelimpahan, menebus segala dosa kita, melepaskan kita daripada hutang dosa, dan juga melepaskan kita daripada kuasa setan. Dan kalau kita perhatikan dalam buku Kolose ini, Paulus memperingatkan jemaat di Kolose yang kebanyakannya adalah orang bukan Yahudi, supaya mereka berhati-hati. Yang peringkat pertama kalau kita lihat, supaya mereka bertumbuh di dalam iman dan kepercayaan mereka, supaya mereka berhati-hati terhadap pengajar-pengajar, terhadap ajaran-ajaran yang coba untuk memesongkan iman mereka, yang mencoba untuk memesongkan kepercayaan mereka. Saudara-saudari yang dikasihi, jadi pada pagi ini saya akan meneruskan khotbah daripada Kolose 2 ayat 16 hingga 19. Saya ulang. Kalau Anda ada Alkitab, mari lihat bersama-sama pada buku Kolose pasal 2 ayat 16 hingga 19. Saya akan baca ayat 16. Karena itu janganlah kamu biarkan orang menghukum kamu mengenai makanan dan minuman, atau mengenai hari raya, bulan baru, atau hari Sabat. Ayat 17. Semuanya ini hanyalah bayangan dari apa yang harus datang, sedang wujudnya ialah Kristus.
Janganlah kamu biarkan kemenanganmu digagalkan oleh orang yang pura-pura merendahkan diri dan beribadah kepada malaikat, serta berkanjang pada penglihatan-penglihatan dan tanpa alasan membesar-besarkan diri oleh pikirannya yang duniawi. Sedang ia tidak berpegang teguh kepada kepala, dari mana seluruh tubuh yang ditunjang dan diikat menjadi satu oleh urat-urat dan sendi-sendi menerima pertumbuhan ilahinya. Mari kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih karena sekali lagi Tuhan, pada pagi ini kami diberi kesempatan untuk belajar daripada firman-Mu, dan kami setiarkan Tuhan, biarlah firman-Mu itu berkuasa menguasai seluruh hidup kami, dan kami merelakan diri kami Tuhan untuk diubah. Kami rela Tuhan untuk dibentuk. Kami merelakan hidup kami Tuhan untuk dijadikan bejana sesuai dengan rencana-Mu untuk setiap pribadi, khususnya Tuhan bagi saudara-saudara kami yang dapat melihat, dapat menonton ibadah secara online pada hari ini. Saya berdoa Tuhan, biarlah Roh Kudus-Mu yang berkarya memberi kami roh hikmat, roh wahyu untuk memahami kehendak, untuk memahami isi hati-Mu lewat firman yang kami pelajari. Tuhan, saya serahkan diri saya pada pagi ini. Tuhan, biarlah nama-Mu ditinggikan, biarlah nama-Mu diagungkan. Tuhan, biarlah Roh Kudus-Mu yang berbicara kepada setiap pribadi kami, dan hamba-Mu Tuhan berlindung di balik salib-Mu yang maha kuasa itu. Kekuasaan kami, ilmu kami, pemikiran kami sangat terbatas, tapi dengan iringan, dengan bantuan, hikmat yang diberikan pada Roh Kudus, kami dapat memahami firman-Mu pada pagi ini. Berbicaralah Tuhan, dan kami siap untuk mendengar dan menerima pesanan daripada Engkau, peringatan daripada Engkau pada pagi ini. Di dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. Saudara-saudari yang dikasihi, kalau kita melihat daripada Kolose pasal 2 ayat 1 hingga 15, kita telah belajar daripada Reverend Josh, kita telah belajar daripada Pastor Paul. Jadi pada minggu ini kita teruskan dengan Kolose pasal 2 ayat 16 hingga 19. Pertamanya saya mengatakan bahwa ada sesuatu yang berlaku di Kolose yang menyebabkan Paulus menulis surat ini bagi menjawab pertanyaan, bagi menjawab keraguan yang ditimbulkan oleh pihak luar terhadap jemaat di Kolose. Paulus tidak dapat datang dengan sendiri, ya, tetapi Paulus dengan suratnya, dia menghantar surat itu kepada jemaat di Filipi. Mereka membaca isi surat itu dan akhirnya dapat membantu mereka menangkis tuduhan, menangkis ajaran yang cuba untuk dibawa masuk ke dalam jemaat di Filipi. Yang seperti yang kita tahu dan sedia maklum bahwa jemaat di Kolose, ya, jemaat di Kolose bukan di Filipi, jemaat di Kolose merupakan yang kebanyakan jemaatnya adalah terdiri daripada orang non-Yahudi. Ya. Jadi yang pertamanya kalau kita lihat di sini saya katakan bahwa ini adalah case yang berlaku di Kolose. Apa yang berlaku di Kolose? Yaitu terdapat pengajar-pengajar yang mengajar, yang coba membawa ajaran, yang coba untuk membawa ajaran mengutamakan budaya lebih daripada kepercayaan kepada Kristus. Sebab itu di dalam Kolose 2 ayat 16 itu mengatakan, karena itu janganlah kamu biarkan orang menghukum kamu mengenai makanan dan minuman, atau mengenai hari raya, bulan baru, atau pun hari Sabat. Di sini kita melihat bahwa Paulus menasihatkan mereka di Kolose supaya mereka tidak diadili, tidak dilemahkan. Menghukum di sini bukan maksudnya menjatuhkan hukuman, tetapi melemahkan iman mereka. Apabila dikaitkan dengan hal makanan, minuman, mengenai perayaan hari raya, bulan baru, ataupun hari Sabat. Terdapat pengajar-pengajar, terdapat beberapa individu yang membawa pengajaran yang seperti itu. Dan kemudian
Terdapat juga unsur-unsur pengajaran yang cuba menyelinap masuk ke dalam jemaat yang berkaitan dengan individu yang seolah-olahnya membawa nama Tuhan, tapi sebenarnya dia beribadah kepada malaikat. Ya, dia berkanjang ataupun bertekun dan bersungguh-sungguh pada penglihatan. Maksudnya apabila dia menyampaikan sesuatu, dia katakan, oh saya mendapat wahyu daripada Tuhan, saya melihat visi daripada Tuhan, dan kamu harus melakukan hal itu, hal ini menurut visi yang disampaikan, menurut penglihatan yang disampaikan kepada jemaat di Kolose pada masa itu. Dan pengajar-pengajar ini, individu-individu yang membawa ajaran ini merupakan mereka yang mempunyai sifat hati yang tidak jujur. Mereka mengajar dengan membesarkan diri dan mereka tidak berpegang teguh kepada kepala. Dalam tulisan firman Tuhan itu berkatakan kepada kepala, yaitu Yesus. Mereka membawa ajaran yang menceritakan tentang kehebatan dirinya sendiri, ya, bagaimana Tuhan memberkati dia, bagaimana Tuhan menyertai dia. Tetapi yang dia ingin besarkan bukan Tuhan. Yang ingin dia besarkan adalah membesarkan diri sendiri. Ya. Jadi untuk firman Tuhan pada pagi ini, temanya ialah janganlah. Saya ulang, tema firman Tuhan yang dibawa sesuai dengan Kolose 2 ayat 16 hingga 19 ini adalah janganlah. Yang pertama, kita melihat di situ janganlah biarkan orang menghukum kamu, yaitu kita melihat case yang pertama itu iman melawan tradisi. Mengapa saya katakan tradisi? Sebab di situ berkaitan dengan tradisi ataupun kebudayaan, yaitu berkaitan dengan makanan, minuman, perayaan dan hari Sabat. Ya. Dan yang kedua, janganlah kemenanganmu. Maksudnya kekuatan iman yang dimiliki pada masa itu digagalkan pada satu hari nanti oleh karena ada pengajar yang sesat. Dalam terjemahan bahasa Melayu yang mengatakan jangan biarkan dirimu ditipu. Ya, jangan biarkan dirimu ditipu oleh pengajar-pengajar yang seakan-akan seperti pengajar yang benar, tetapi ada membawa unsur untuk mementingkan diri sendiri. Ya, kita lihat case yang pertama ini, dikatakan janganlah kamu biarkan orang menghukum kamu. Menghukum maksudnya menghakimi ataupun mempersoalkan keimanan kamu. Apabila dikaitkan dengan budaya, tradisi soal makan, minum, hari, perayaan tahun baru, ya, ajaran itu mengatakan bahwa kamu harus merayakan perayaan ini, sesuatu perayaan itu untuk lebih dekat dengan Tuhan. Kita harus melakukan kamu harus makan makanan yang seperti ini, barulah kamu boleh dekat dengan Tuhan, barulah kamu boleh menjadi dekat dengan Tuhan. Bahwa kalau kita melihat soal budaya ini apabila dicampurkan dengan kepercayaan, ia lebih pada bahwa keselamatan itu bergantung kepada perbuatan, itu soal makan, minum, pakaian dan hari-hari tertentu. Dan kesannya wujudlah pertemuan budaya, pertemuan di antara iman, pertemuan di antara kepercayaan dengan budaya. Dan pada hari ini hal ini pun masih juga wujud. Ya, kita lihat di sekitar kita, di mana kita berada di rumah panjang, masih ada wujud pertemuan antara budaya dan iman. Dan kadang-kadang kita dipersoalkan oleh kenapa kamu orang Kristen tidak merayakan hari Gawai. Kita orang Kristen bukan maksudnya kita merayakan hari Gawai, tetapi perayaan dan hari Gawai yang kita rayakan ada hari Gawai bagaimana kita untuk menghormati Tuhan, bukan kita menghormati hari itu. Bukan kita ingin melakukan perayaan hari Gawai itu dengan mempersembahkan korban ataupun miring kepada
petara-petara kepada dewa-dewa ya kepercayaan tradisional. Tetapi apabila kita merayakan hari Gawai, kita harus mempersembahkan ataupun mengucap syukur kepada Tuhan atas kebaikannya, memberkati segala hasil usaha kita. Apabila dikaitkan dengan hari menuai, maka kita mengucap syukur kerana Tuhan telah memberkati apa yang kita tanam, apa yang kita pelihara pada hari ini. Dan yang perkara yang seterusnya, jangan biarkan orang menghukum kamu, ialah supaya iman kita bergantung kepada Kristus, bukannya amalan kebudayaan. Ingat, iman kita bergantung kepada Kristus, bukan amalan kebudayaan. Kita tidak perlu melakukan sesuatu ritual, melakukan suatu meraihkan suatu perayaan itu semata-mata untuk dekat kepada Tuhan. Kita harus ingat dan berpegang kepada firman Tuhan ini, bahwa Roh Allah itu ada di dalam diri kita, dan kita adalah bait Allah itu. Dan bagi orang Kristian, sepatutnya setiap hari adalah hari perayaan untuk mengucap syukur kepada Tuhan, sebab Tuhan itu menyertai kita, Tuhan itu sentiasa bersama dengan kita, Ia tidak pernah meninggalkan kita. Dan sebab itu firman Tuhan katakan, mengucap syukurlah selalu dalam segala hal, bersukacitalah selalu, setiap hari. Meraihkan hari, ataupun memakan sesuatu perkara itu harus kita lakukan sesuai dengan apa yang kita baca panduan daripada Alkitab. Sudah pastinya dalam kehidupan maksudnya pengajaran Kristian, tiada sesuatu pun barang makanan itu yang menjadi masalah bagi kita. Kita bersyukur kerana kuasa Tuhan, kerana Yesus telah membolehkan segala sesuatu yang ada di dunia ini, yang kita boleh makan, kita makan. Dan Dia tidak akan menjatuhkan iman kita kalau kita mengambilnya. Tetapi ingat, ada firman Tuhan yang berkaitan yang seterusnya kita akan lihat soal dengan makanan dan minuman ini. Dan andai kata kalau kita meraihkan sesuatu perayaan itu, meraihkan sesuatu hari itu ataupun tahun baru itu, kalau menurut amalan orang Yahudi, banyak perayaan mereka adakan, biarlah keperayaan, biarlah acara itu diamalkan, dilakukan semata-mata untuk meninggikan Kristus, mengutamakan Tuhan, bukannya dilakukan dengan pesta pora. Itu perkara yang pertama. Janganlah dibiarkan orang menghukum kita, mempersoalkan iman. Jadi iman kita bukan bergantung kepada ritual, bukan bergantung kepada amalan kebudayaan, makan, minum dan hari. Iman kita bergantung kepada Yesus Kristus. Yang kedua, berkaitan dengan makanan dan minuman itu tadi, dikatakan di situ, janganlah menghakimi. Roma 14 ayat 3 hingga 4 dikatakan, siapa yang makan janganlah menghina orang yang tidak makan, dan siapa yang tidak makan janganlah menghakimi orang yang makan, sebab Allah telah menerima orang itu. Itu berkaitan dengan soal makan dan minum. Ini juga dijelaskan oleh Paulus kepada jemaat di Roma. Sebab siapakah kamu sehingga kamu menghakimi hamba orang lain? Entahkah ia berdiri, entahkah ia jatuh, itu adalah urusan tuannya sendiri. Tetapi ia akan tetap berdiri kerana Tuhan berkuasa menjaga dia terus berdiri. Masih lagi dikaitkan dengan amalan budaya, dengan iman. Kalau kita dapat makan sesuatu makanan itu, kalau kita dapat minum sesuatu minuman itu, kita jangan menghakimi orang yang tidak minum. Dan bagi mereka yang tidak makan, tidak mengamalkan budaya itu, kita tidak juga boleh menghakimi mereka yang mengamalkannya. So iman kita bukan bergantung kepada makanan dan minuman, pakaian. Bukan maksudnya kita membenarkan cara apa bentuk pakaian yang harus kita pakai ke gereja. Sebagai menghormati Tuhan, sudah pastilah kita harus berpakaian sopan, berpakaian yang tidak
menonjolkan diri kita, tetapi kita lebih menghormati hadirat Tuhan apabila kita berada di sesuatu tempat, khususnya di tempat ibadah seperti gereja. Jadi itu hal makanan. Berkaitan pula dengan hari Sabat, Yesus sendiri telah menjelaskan dalam Markus 2 ayat 27 dikatakan, lalu kata Yesus kepada mereka, hari Sabat diadakan untuk manusia dan bukan manusia untuk hari Sabat. Jadi anak manusia adalah Tuhan atas hari Sabat. Persoalan ini timbul sebab apabila Yesus melakukan sesuatu pada hari Sabat, ahli Taurat, orang Farisi mempersoalkan mengapa Yesus melakukan hal itu pada hari Sabat. Dalam konteks hari ini masih juga ada gereja, Kristen, kepercayaan kita katakan Kristen yang mengamalkan bahwa hari Sabat itu sangat benar bagi mereka. Kita tidak boleh menghakimi mereka, mengatakan mereka salah, ataupun mengatakan kita benar, mereka salah, ataupun mereka benar, ataupun kita salah. Tidak boleh dikatakan begitu. Sebab itu adalah berkaitan dengan hubungan mereka dengan Tuhan. Hari itu, apa saja hari, Yesus tetap berkuasa atas hari. Ya, jadi katakan dalam Markus 2 ayat 28, anak manusia. Jadi anak manusia itu Yesus adalah juga Tuhan atas hari Sabat. Maksudnya setiap hari Tuhan berkuasa. Setiap hari Tuhan itu tetap Tuhan atas setiap hari, daripada Isnin sampai hari Ahad. Ya. Perkara yang kedua ialah janganlah kemenanganmu digagalkan. Ini adalah pertama tadi peringatan, janganlah kamu dilemahkan, janganlah kamu dipersoalkan berkaitan dengan budaya, berkaitan dengan tradisi. Tapi perkara yang kedua ini berkaitan dengan adalah bagaimana seseorang itu, walaupun nampaknya kuat di dalam iman, tetapi kadang-kadang dia tidak sedar apa yang berlaku, sehingga kan sebab itu Paulus mengingatkan mereka, janganlah kemenanganmu digagalkan. Kemenangan boleh digagalkan. Kalau kita lihat pertandingan di dunia ini, apapun acara pertandingan, sukan baru-baru ini Olimpik, kemenangan itu boleh digagalkan kalau peserta itu tidak mematuhi syarat ataupun peraturan pertandingan. Kita digemparkan dengan atlet Paralimpik Malaysia, menang dalam pertandingan itu, dia menyertai pertandingan, dia menang, apabila dia lontaran dia sangat jauh hingga memecahkan rekod dunia dan sepatutnya memenangi pingat emas, tetapi kemenangan jadi digagalkan karena dia dikatakan tidak mematuhi peraturan pertandingan. Salah satu peraturan pertandingan adalah mesti hadir tepat pada masanya di tempat di bilik persediaan yang disediakan. Oleh kerana beliau gagal menurut laporan, maka kemenangannya digagalkan. Dalam pertandingan iman juga, kekuatan iman itu boleh digagalkan kalau kita tidak ikut peraturan pertandingan iman yang sebenarnya. Antara peraturan pertandingan iman, asas bagi kepercayaan orang Kristen adalah kalau Anda membajak, janganlah menoleh ke belakang. Yang kedua, pikulah salib Yesus itu, berjalan dan ikut Yesus. Itu adalah syarat-syarat umum dalam pertandingan iman kita. Jadi sia-sialah iman itu kalau iman itu boleh digagalkan oleh penipu ataupun pengajar agama yang sesat. Penipu ataupun pengajar agama yang sesat ini, dia tidak akan kelihatan seperti penipu. Dia akan sangat sukar untuk mengenali semada pengajar itu ataupun pembawa ajaran itu adalah seorang yang penipu ataupun nampak betul ajaran dia sesat. Tidak. Dia nampaknya benar, tetapi akan membawa individu itu mengalami kejatuhan di dalam iman.
Penipu biasanya seakan benar, tetapi tidak benar. Sebab itulah seperti yang dikatakan pada minggu lepas, ramai orang tertipu, bahkan golongan-golongan yang terpelajar, cerdik, pandai boleh ditipu untuk mengikuti ajaran-ajaran tertentu yang dikatakan adalah ajaran yang benar, tetapi tidak bergantung, tidak berpaksikan kepada Yesus sebagai kepala. Saudara-saudari yang dikasihi, pada hari ini marilah kita memperhatikan atau merenungkan apakah iman kita sedang berada pada landasan yang betul. Apakah iman kita masih berada pada landasan yang betul? Yang kedua, apakah bentuk penyesatan yang ada di lingkungan kita pada hari ini? Kita harus memekakan mata kita, memekakan telinga kita untuk memperhatikan keadaan persekitaran. Ajaran itu tidak akan mengetuk pintu kita. Golongan-golongan tentu itu tidak, pada saat ini mungkin tidak ada yang datang untuk berdiri di depan pagar kita dan mengucap selamat untuk masuk ke rumah kita. Tetapi pengajaran itu boleh kita dapat melalui dengan menekan saja, melayari saja apa saja yang ada di internet, khususnya di YouTube. Ajaran-ajaran itu boleh kita dapat dengan begitu senang, sebab maklumatnya boleh berada di smartphone kita. Kalau Anda ada di internet, kita boleh melayari, kita boleh melihat seberapa banyak ajaran-ajaran itu. Jadi kita harus mempunyai dasar yang kuat. Kita harus jangan menaruhkan kepercayaan kita 100% kepada ajaran, pengajaran yang kita tonton ataupun dengar itu. Kita harus menyelidikinya, kita harus membandingkannya dengan firman Tuhan, merujuk kepada pemimpin gereja supaya kita tidak dipesongkan oleh ajaran-ajaran tersebut. Perkara yang ketiga pada hari ini, apakah perkara yang boleh menyesatkan ataupun menggagalkan iman kita? Sedar ataupun tidak sedar, sebab kita sudah jarang tidak dapat berkumpul bersama-sama, tidak dapat berbual bersama-sama. Kita akan berada di rumah, pergi ke tempat kerja, ada juga yang bekerja daripada rumah. Dan keadaan itu boleh mempengaruhi keimanan seseorang itu. Tetapi saya percaya jemaat BM Bandar Serike akan terus kuat, akan terus berdiri tegap, akan terus bersandar sepenuhnya kepada Yesus. Sebagai yang terakhir pada hari ini, saya ingatkan kita, jangan biarkan pandemik itu COVID-19 ini menjauhkan kita daripada kasih Tuhan. Sudah berapa bulan, daripada bulan Maret ya, kita sudah tidak berkumpul lagi di gereja. Janganlah biarkan keadaan ini menyebabkan kita makin hari semakin jauh daripada Tuhan. Keinginan si pencuri itu, dia datang untuk mencuri, merompak dan membunuh. Dia ingin mencuri supaya kita tidak ada persekutuan lagi. Dia ingin membunuh supaya tiada pertemuan lagi, tiada lagi kita bersukaria beramai-ramai di tempat, di ruang ibadah ini. Tetapi jangankan biarkan dia membunuh itu, sebab hadiran Tuhan itu, kuasa Tuhan itu tidak dapat dibatasi oleh tempat dan masa. Sepatutnya pada keadaan ini kita semakin dekat dengan Tuhan, sebab ada banyak masa yang kita boleh duduk, yang boleh kita ambil, yang boleh kita luangkan untuk membaca firman Tuhan, untuk berdoa, untuk melakukan pembacaan dan sebagainya. Sebab kita jarang untuk berada di luar, banyak masa untuk berada di rumah,
Tempat kerja pun kita tidak akan singgah ke mana-mana, dan kita akan, kalau kita pergi, dan kita akan kembali balik ke rumah kita. Perkara yang kedua yang kita patut ingatkan pada pagi ini ialah jangan biarkan ketakutan menguasai kuasa Tuhan di dalam hidup kita. Virus itu memang benar, tapi jangan biarkan dia berkuasa atas hidup kita, berkuasa atas pemikiran kita, berkuasa atas hati kita, sehingga kan apabila kita ingin pergi ke sesuatu tempat itu, kita fikirkan, oh ada virus, ada ini, dan menyebabkan kita mengalami ketakutan. Jangan biarkan ia berkuasa di atas hidup kita. Kita harus ikhtiarkan, Kristus tetap berkuasa. Virus memang ada, tapi Kristus tetap berkuasa. Virus memang ada, tetapi Yesus tetap berkuasa. Dan yang ketiga, jangan biarkan media sosial, medsos, menjauhkan kita daripada kasih Tuhan. Oleh kerana banyak masa terluang, adanya masa untuk duduk di rumah, kita harus menyisihkan masa untuk mencari wajah Tuhan, untuk mendekati Tuhan. Jangan menghabiskan masa dengan melihat ataupun melayari medsos, media sosial, sebab itu akan mempengaruhi cara kita berfikir, akan menyebabkan banyak ketakutan di dalam hidup kita. Apabila kita melihat data-data yang dikeluarkan setiap hari, berapa kes, berapa kematian, itu akan menyebabkan ketakutan. Seperti yang saya katakan, virus itu benar, virus is real, COVID-19 is real, tetapi Tuhan Yesus lebih nyata daripada keadaan yang kita alami pada hari ini. Ada sesuatu yang Tuhan ingin nyatakan, ada sesuatu yang Tuhan ingin sampaikan di dalam hidup kita. Sebab itu jangan biarkan keadaan itu menyebabkan iman kita semakin hari semakin lemah. Jangan biarkan, mungkin soal makan, soal minum, soal perayaan itu bukan menjadi soal lagi untuk kita di Bandar Serike ini, di BM Bandar Serike. Itu bukan satu persoalan utama dalam kehidupan kekristenan kita. Pengajaran sesat pun boleh kita lihat, boleh kita ketahui, ya, tetapi yang menjadi persoalan ialah bagaimana kita harus mengurus hidup kita dalam keadaan yang ada pada hari ini. Kita harus terus melangkah, kita harus terus memandang ke hadapan, kita harus membetulkan landasan hidup kita untuk terus percaya kepada Yesus, untuk terus berharap. Jangan biarkan iman yang kita miliki, kekuatan iman yang kita miliki pada hari ini digagalkan oleh sesuatu perkara yang tidak diingini. Yesus tetap sama dahulu, hari ini, dan untuk selama-lamanya. Sekian firman Tuhan yang sampaikan pada pagi ini, dan Tuhan memberkati. Mari kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih untuk firman-Mu. Engkau memperingatkan kami supaya kami tidak lalai, tidak leka dalam hidup iman kami dalam musim yang ada pada masa ini. Saya berdoa Tuhan agar setiap jemaat, khususnya untuk BM Bandar Serike dan saudara kami yang menonton siaran pada pagi ini, Engkau menguatkan, Engkau meneguhkan. Berbicaralah Tuhan kepada setiap pribadi kami. Nyatakanlah isi hati-Mu sebagaimana Engkau telah menyatakan, berbicara kepada Noah tentang apa yang Engkau ingin lakukan. Bicaralah Tuhan kepada setiap keluarga, bicaralah Tuhan kepada setiap kepala keluarga, bicara Tuhan kepada pemimpin-pemimpin gereja, pemimpin-pemimpin keluarga, pada pribadi pada saat ini Tuhan. Nyatakanlah apa kehendak Engkau untuk setiap pribadi kami, agar kami Tuhan dapat berjalan menurut kehendak-Mu. Peliharalah iman setiap kami Tuhan, setiap pribadi, agar kami tidak digagalkan oleh keadaan dunia, tidak digagalkan oleh keadaan semasa, tidak digagalkan oleh Tuhan, oleh pengajar-pengajar sesat yang ada. Beri kami hikmat, beri kami Tuhan roh hikmat dan roh wahyu, supaya kami dapat menentukan mana satu yang benar, mana satu yang betul, mana satu Tuhan yang memuliakan nama-Mu. Terima kasih Bapa untuk kebaikan-Mu. Dalam nama Yesus kita berdoa.
Amin. Shalom dan selamat beribadah bersama BEM Bandar Sarike. Ini adalah pengumuman bagi minggu ini. Nombor yang tertera di skrin adalah nombor rasmi gereja 014-207-0661. Sebarang keperluan seperti hal pertunangan dan perkawinan, penyerahan anak, kematian, baptisa, perpindahan atau kesyukuran, dan sokongan doa bagi orang sakit, bolehlah menghubungi nombor tersebut. Seterusnya adalah perjumpaan mingguan seperti youth, cell group dan pelayanan wanita. Anda boleh merujuk kepada pengurusi dan ketua sel masing-masing. Perjumpaan secara online amatlah digalakkan. Persekutuan doa masih akan diadakan secara online menggunakan aplikasi Zoom atau Google Meet, iaitu pada setiap hari Selasa pukul 7.30 malam. Link meeting akan dimaklumkan di WhatsApp grup BEM Bandar Sarike kemudian. Oleh itu, semua jemaat dialu-alukan untuk sama menghadiri persekutuan ini. Together, we are stronger in prayer. Ini adalah perkara-perkara doa yang boleh kita bawa bersama di dalam doa di mana saja kita berada, kerana doa orang percaya besar kuasanya. Tertera di skrin adalah laporan kewangan BEM Bandar Sarike pada minggu yang lalu. Perhatian kepada jemaat yang belum dan ingin dibaptis, sila serahkan nama dan nombor kad pengenalan anda kepada Pastor Paul ataupun kepada nombor telefon gereja seperti yang tertera. Sepanjang tempoh ibadah secara maya, tanggap umum dan tanggap persepuluhan akan dikumpul melalui dua cara, iaitu secara online transfer kepada nombor bank gereja yang tertera, atau cara kedua iaitu kumpul dahulu dan boleh diserahkan semasa penjumpaan ibadah yang akan datang. Sila sertakan tarikh dan nombor persepuluhan anda. Kebaktian mingguan kita akan tetap diteruskan secara maya. Berikut adalah jadual pelayanan bagi minggu hadapan. Sekian sahaja buletin gereja untuk minggu ini. Terima kasih atas perhatian anda. Stay safe and God bless. Okey, jadi begitulah tadi untuk ibadah kita pada minggu ini. Terima kasih kepada semua yang dapat menyertai untuk ibadah kita hari ini. Okey, jadi sebelum menutup untuk kebaktian kita online seperti ini, saya akan mengiringkan dalam doa sebagai pemberkatan kepada kita semua. Mari kita sama berdoa. Bapa, terima kasih Tuhan, kami bersyukur atas kebaikan-Mu Tuhan, karena penyertaan-Mu Tuhan dalam hidup kami. Kau Tuhan yang berserta dengan kami. Kami bersorak-sorai, memuji, menyembah-Mu Tuhan, karena kebaikan-Mu Tuhan. Kami mendengar firman-Mu Tuhan, yang hidup itu Tuhan, karena dalam hidup ini Tuhan, bukan saja Tuhan kami hidup karena makanan, karena apa yang kami pakai Tuhan, melainkan Tuhan karena firman-Mu Tuhan yang kami perlukan sebagai makanan bagi roh kami Tuhan. Terima kasih Tuhan karena Kau menyertai kami Tuhan. Bapa di syurga Tuhan, damai sejahtera-Mu Tuhan yang Kau tinggalkan bagi kami. Damai sejahtera-Mu Tuhan yang Kau berikan bagi kami, tidak seperti dunia yang berikan. Terima kasih Tuhan. Dan Tuhan kami percaya Tuhan, damai sejahtera-Mu Tuhan terus menyertai kami dari hari ini sampai selama-lamanya. Terima kasih Tuhan. Ini doa kami. Kau sertai kami Tuhan. Kau melindungi kami Tuhan. Kemanapun kami pergi, Kau menyertai kami Tuhan. Terima kasih Tuhan. Ini doa kami di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kita telah berdoa dan mengucap syukur. Amin.